Ay. Manguha namin kalungkols. Mga boss, the boss. Mga busayap. Lakto na ta dre? Dre, dati pa ta. Sige, sagasa ah. Sagasa. Dre lang ta dito. Sige lang ta ko sudan ani. Mga patay gutom. Sapa na guys. Mutang may sapal. Iyot. Bas. Sapal nong. Guys, sapal nong. Oh, bangago. Aman. Diri. Ah, lagi libro. Mama. May butangan. Balik na sa bayan. Selesai, kita balik. Nasa iskopin. Bos, ikaw butang bos. Tagmay lang, anak lang. Kanang na idol sa bangag ba? Yan ito. Anak dari bos. Boslot. Daghang mo yung suso niya, Nick. Ah, dapat kesusuan ini ya. Sampai ulang natin yung makalungan din. Paikis ba? Good birds. Happy birds. Happy birds. Sige naman tagway sudan na ni. Hala, sige, manguha ta ni. Antara sa mga awat, no? Gara na. Pero gutom-gutom na sila ba? One zero. Two zero. gaway. Nick, see that? Yan, ini berarti kan Nick. Nanti kan Nick na. Oke. Makan kan? See that? Galing ko na. Dua ka buknik ko, imo ni isa Nick. Sino to Nick? Okay. Dali ah, dali ah. Pudri oh.
Ako kakol. Kasi dia sa sumbangan ko. Armadum deh kah? Ay. Goods. Marami-dami na. Marami na. Jod. Lakon belum. Nagana? Ibang putol na ito. Ya. Sak. Ting ni. Này.